toque, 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 toque. No lo vuelvo a decir más, aquí abajo todo el mundo ahora mismo. No, ni voy, voy en el hijo de Tarzán y mira dónde estaba. Venga, abajo todo el mundo. Joder, sacáis lo peor de mí, coño. Oye, vale ya, el próximo que dispare lo caliento. Bueno, ese no, que no lo conozco. ¿Sabes? Uy, porque se me ha puesto inseguro, Juanito, te lo juro que iba. Venga, va, Juanito, un duelo. 10 pasos, Juanito, y más rápido. Mano suelta, mano suelta. Toque. Final de partida, hombre. Se iban loco por darme, no sé cómo, ¿no? Esa que es la de antes, ¿no?